Hello Mising réngam, welcome back to my Aro Tani Ao channel. Aro Tani Ao channel sok kané takam ngo Prosenjit bí, nolukké dopé kumpasubodung. Silo ngok dolung sé, mane bottarupé Brahmaputra ané sé ajjo to tasadung. Gotike hé Brahmaputra ané sém silo ngo léngkanpé méyé, odokké nolu appíng kalduyépé émna. Brahmaputra ané sé méimong ajjo odung ako sirokokké ajjo start ako tosadungkung. Gotike Brahmaputra anélok asi binnamko léngkanyé, hídíko sut dé gídu sing édém ajjoko léngkanpé méyé, odokké ngok channel dém supak lop sek sek subscribe mada sing please subscribe bilang, odokké ruik duné bell icon do press bilang, odokké sémpin video nolum léngkantíl méyé, ngok vlog sém nolu agbaril gímodopé nolu nissoy ngok channel dém subscribe biyépé émna lupanggela, ngok silok video dém start pomna médubong. Odokké ngolu supak gílenyébong, Brahmaputra anélém léngkankapé, léngkankapé gímangdopé ngoluk dolung sok métinsuna mondir ekdung, Adi Shakti Mondir, ngolu hé runam kumda padak, actually ngolu asin méngkam ngolu kummul padak sé mondir so, odokké ngolu hé mondir sém kumgela gílenyé, ngoluk silok Brahmaputra anélém tongkapé gílenyé, jate jen ngoluk inam gínam ager kídí dé aiyépé émna, appíng kalutok, contact ngolu kumyé, kumgela odok ngolu. Gotike runé puné rakil dulang, ngoluk silok video shoot dém ngolu jate jen Brahmaputra anélo mobile sém jate kelen melo émna lupasudung, runé ngolu kumpasudung. Odokké nolu sing kala dutoka, silo édík ajjo billa dojing, ané majdo ngolu camera ngém bomgel sulla kayé. Odokké aru ban barikalo aipé osubida dakkung ngolukko so. Toilet ikko kakumang. Actually, appíro ajjo dudakkung. Édémpila sorkaror dara sé toilet okkai ko modung. Odokké supak lo mopun mara. Gotike sém sing ajjoko léngkanyé. Supak lopé kam dobo mara. Odokké ngok méngkíko, nissoy sé mopun mílo ngoluk tani kídar lokképé osubida kamayé, jeneke hok ngolu duggo duggola mane toilet dé ipénam kamang, sogong kangkanopé bottarupé modung, actually sém right émna koisung aidak émna méluksudung, odokké silok bit, odokké ngolu silo mobile ém dutangko bomtung, sé etangko mobile, odokké jodi ngolu sé shoot lanan mobile sé ki mobile sé baisat asi to kellet dangkom si ngolu nolum ngoluk okkai sém Brahmaputra ané sém léngkannam légangé, ngolu sé mobile apuk bomtung, aru next sé olet dangkom si sé camera, sé mobile sé ki ngolu camera shoot lanapé émna bomtung. Olu sé ki ngolu gé, supak bottarupé ajjo billa dung, émdakkom sing, tala édílo ajjo, asi édík speed gampé billa dung sing ajjoko léngkanpé méyé, appíng kala. Gya to bopin. Sepak lipo pai. Let's start, ngolu supak gíyébong, salu saki. Nolu kabegé dupé. Síngém bulum rabdung. Ngoluk dolung tani kídarung. Sídík binna asi so samyam sing hélé, aru hutiak dung hélé angkatik pé biyarak. Ekdom. Méimong ajjo ongkang komna mésudungai, mane molo, molo ajjo ongkang komna mésudungai, molo kodori, méimpé ajjo odungakui, odokké sirokok ako first start bongkangébong, aipé médír pénam agom pidungkung, ajjo ongkang komna ngolu ajjo ko mépodungai, ngoluk dolung tani kídar lokké, odokké émpigela, ajjo ongkumala ako, tosangkangkung, kabek sula appíng, ako médír asadung. Karon lékémíl méponam agom pésing idak, lékoponam médír pénam agom pésing idak. Donam tínam ko kamílo asi kal dudakom sin tension kaman. Okolok pain jodi ajjo atíla duyépé, okolok donam tínam kajirangko gínam okolok pain. Dek osubida dak. Ajjo bong, kekon, kesak lopé ajjo bong, sapori sé, kamabong, amungé. Goru menjek dungkosing kamang hé. Sé intung ko ajjo ko hé, gutung oda heri ase. Sogong ngolu dutin sutak, odokké baki appídé ajjo bong. Nolu kabek dupé. Ekdom. Kadungépé বহুত কষ্টৰ বিষয়। Atsi gíai mílo mépodak sin médírdak sin supak government sé kané takam nokképé ngolu kaipé médírdak, karon ngoluké sin bojék kamanggom sin dorni dormokoi dung. Supak government sék lopé mane supak খাদ্য দিব পৰা নাই, karon supak nesin nengko katokumang, atsi lumpak lolai mílo kapin. Dék osubida adakkung. Gotike government sék kané takam nopé dék osubida adakbona. Noluké sin dupada? Dung. Ei. Dung. Kapin osubida adak? Lodo boto, nok babu to kanggaplo dupa dage supak no sin. Supak mane ngoluk babu sin bolok japori bo supak dulík dak mane apin bomna. Orok ngolu sa, ngo sin sugang aiko mílo gíya bong. Time by time, time table mote government sé kané takam nokké mane time table mote ai karjono ibomné gípai. Mamílo supak atsa odak supak todak dék osubida. Karon sé, actually, sé heria sajjo gutung gamdak, odokké baki atso bong, odokké aru oino oino édém gutul dung, gutung ko heria heria kílo government sé édém soraila dung, odokké supak, tani abuluk ka dun kaman? Dung gore. Ekdom time table mote gípara gai. Gípara, keita gípara? Gípara. Rowam sot, édílo 6ta bajat damílo 6tang dokko gíbek dak. Automatic bong, automatic. Kanggap para. Gotike government sé kané takam nopé dék osubida adak, karon aru sompoti aru ngolu nona ngo mísing mílo supak lédílam sopé hoi, appíngé sékai kolok abar ko barni ko, mane kopolai na. Aru sompoti dé métin sugela sékai kolok abar barni kopolai. Odokké appíngém, Mising takamo mang, appíngké kané takamo mang lupadung, je appíngké government sé kangkanpé mísítok, aru sékai ké government sé sékai ké dolu lopé, silo Brahmaputra botta, sé asiso botta la bitbom daggom sin, appíngé sohai sohojog sutok, jate jen sékai ké goru ko, kangkanpé mísíbinam dé métok nang mangkídak nasin sé. Odok lédílam sopé sékai mane gíkumílo bibikup lage. Karon, barikha lo sékusin kinpímang je somoi kolo ngo goru dém appíngé papín nangkumang. Odo air do government sé bitpak bomdak. Gotike, appíng goru gual takam nopé ludung, goru gual mang, eni, tani takam nopé ludung je appíng sohai munsulang, aru, jate jen ngo goru ko yokkang, sékai jodi paton édé information ko pam lako loge loge automatic pé lubika munsup lage, jate jen bitbom na ngom patang ngo goru, émna kopak bip lagimang émna ngo mangkíko, karon hak sompoti do hoi bahut bharosa thake, karon ngok sompoti aru ki ngok, ramnam kinam ko sin kasu baido, aru édé métin gatin sugela sékai kolok sin murkong abar barni ko, kora sugela sin, ngolu appíng agero gerop tarop ladak. Odokké ngolu supak gíkoi kubong, nolu kal dulang, kongkoi kubong ngolu, kongko namdém sin aiko léngkanye, odokké ngok vlog sém nolu aidom mérang ngolu, appíngé, séné ngok channel sém agbaril gídopé subscribe bilang, odokké, rui duné bell icon dém press bilang. Odokké silok video jodi ainam aimang ko nolu appíngé comment box bo comment ko bilang. Aru, silok agom mang dé, ngok dolung sé dé hémpiné banbari kamang, sékai sékai ké dolu dé ko banbari ka ngadung. Tani kídar do bo sin lupang ko kadung, sékai sékai ké dolu do banbari kadu sin, tani kídar dé sin, ngok video sém kabek dumílo comment box bo comment bilang, ngok dolu sé sin atchadung, rapid homoisang kadung nissoy, ngok asin sé mangkédak pun appíng, tatbek kabeng unsudung mane amuk dolu dé sin édé padung dak amuk dolu dé sin édé pidung. Mane édé pabon édé pin kobor ko lanam légang appíng hagop sém ludung. Odokké ngolu supak gíkoi kubong. Start. Jur laga ke haiya. Jabo. Orang kangai taya potok. Supak kokké ready. Oh, olung bitbom du. Ha, ngolu golut sé. Odokké fighterman, second fighterman. Aru tani aoké ajono sesing. Sobko jeng aru honto tak bidala dung, olop. Engkatik dang mane. Ya, lokki, ulu konga potok pen, kerang ulu, kerang ulu konga potok, ulu, ulu peksa lang. Almost bésangé tokumang. Jur dak. Sanghatik bí jur dak kadungé penolo. Situnu bottana ana so mobile sé kallet pang mulu tung durgap lai ko nam dém mani ko sing mama. Odokké ngoluk dolung tani sing sogeng ongoko kota suda. Karon supak barika botta tanam sogeng ko ongoko kota supaida. Sémpé bonar. Relief pamarai. Odokké silok video dém séggo logla dubong, jiman pare iman nolum léngkanto, ngoluk Brahmaputra ané sé édílo pé atsi édík billa dungajing appíng léngkanto, aro ngoluk dolung taniyé supak ongom kota supé sing ubidangko padung na mane. Ehas dém longorok donan ubidangko sing padung. Aro nolu appíng tatbegé topé, odokké bulu sing agomém bulu lutak je, upalo relief ém pamara émdak, sogeng ongoko kota sul doldung. Gotike, silok video dém hagolok lapé madubong, odokké aro tani ao channel sok kané takamém, ngo Prosenjit bí lupa sugela, silok video dém séggo lok ladubong.